pini lake Pungbar arni lo, lasi nelitum tongsekot dak KATSSA Hamphang Asong ahin pen Solangdo Karbi Anglong aphan ning kethe, ning karong mate ning kachingsam, Solangdo Karbi aphan isi media athengno pen mesen abirta kapachethakji aphan nelitum tame ning kehang pen lapuson tongsekot nelitum ladak Manja methang KATSSA Hamphang Asong asai hem along labangso pherangke korte angjir atum pen tongsekot kachetong pen itum lamthe isi Karbi Anglong arat aphan kapachingthang pu lahai lo. Pini non het jong lo. Pedap porphai throk throksi along pen tongsekot la social media mate Facebook along pensi nelitum ta theklonglo. Ajir keding tui pen Karbi Anglong suduk sudak kedo ba penang an akorte atum, penang an asong atum chesonglo, je methang longri longpat cheraikom nangji pu kemang pen ajok. Lasi pini council atum ajir keding tui pen kachingvai, alangtum chingvai bomlo pulo klempo pu alangtum akechak ateng pen pini an abangke social media alongsi itum theklong chotlo, nelitum ta adim aklong dun nangji pulo, setame nelitum ahokpet abang abirta kachinidunde pen ajok itum adim aklong pini un thekthelo. Bonta me nelitum social media pen ketheklong je haladak Sarthe Phangcho, Phelangpi Sarthe Phangcho alongle ajir keding tui pen akachesong lapen ahemphu atum, kachekrong longle ahemphu atum nelitum aphan council atum nangrap pidun nangji pu alanglitum kachehang kachiningri pen ajok pini Karbi Anglong keja atum mate kaita me alanglitum ipengvet kedo Team Karbi Anglong akeja lo CM akehai. Alangli chepahemphu ponsi pini Sarthe Phangcho alongle along eviction mate katharli asai dengponlo. Labangso asai kedeng ketheklong pen ajoksi pini nelitum KATSSA Hamphang Asong sitame lapuson akeklem akedam abangke mesenlo, methang khei longri aphan akamathalo, lapen alanglitum rat aphan akamatha, methang akhei, methang longri aphan kamatha si alanglitum ajir ding tui pen seta isi kamatha thip lapen keton-e keton mang pen ajok alanglitum pini arni an abangke rat athengno mate alanglitum Sarthe Phangcho alongle abangke je parok ahom kona mana aso kachirai thip, nohok pen kevang a-Bihar, Bihar pen kevang a-Bihari, Rajasthan pen kevang a-Marwari, lapen Bengal pen kevang a-Bongali, Bihari, kanana la dopiklo, bonta pini abangke Karbi Anglong tame methang jakong, council ajakong chepherangsi pini labangso asai keklemdun abangke nelitum ahin pen setame isi akero pilo. Lasi ansose nelitum kipuji abangke lapusonsi klemlo pulo tangte Karbi, ilitum so Karbi atum an setame angri isi angdong isi dosi keklem kedam kemesen lapen jakong horang kachepherang thek abangphu atum aphan ke ilitum media korte lapen song do-an chipupe si Karbi pu, Karbi pu. Song aphan kali, lapen media pu kali, setame ilitum Karbi pu avi, Karbi pu ajakong isi kachepaklang akenangsot lo, pini council atum mate Team Karbi Anglong akeja, ilitum CEM akehai alangli jakong horang setame lapen bidi sore setame kangtang kring pen ajok pini labangso ajir keding tui pen kaningri krung Sarthe Phangcho alangli alongle setame pini pejok pilo, kosonsi nelitum theklonglo pusi alangtum aphan akero pilo. Lapusi la-an chot ta kalilang nelitum kachiningri pidun abangke. Lasi longle ladak det kali, non aphong aphong along along ilitum a-border tin longle alam ki alam phong-ik un-e, pleng un-e, jut un-e, pleng un-e lapusonsi dobomlang. Apotsi non Team Karbi Anglong atum klem tangtang, anong kedo tangtang, anong charju peme ra mo arnisi abangke Karbi Anglong Council along setame ilitum ahavar along, Ilitum Karbi akhei along setame Ru Semson Sing Ingti le ilitum aphan Karbi Anglong ekekimpi, ekerangpi, ekehangpi ason thakthak. Ilitum non kedobom, kekhibom council along a CEM akehai, alangli setame phurkimo along le pado nang pu abangsi nelitum ta alangliphan akero pidunlo. Lapen nelitum thekthedet setame, nelitum dak Katsa Hamphang Asong pen setame nelitum penap amat ta chingvaipo. Jongsi kachirap kachitudun nangji angdeng dokok thekthe rere setame, jongsi akenang dokok pute nelitum setame labangso kachirap kachitu abangke nelitum ta ning isi si do lapen nelitum ta labangke chisi ding si dolo. Lasi nelitum pu abangke langchot kali border along tin Block 1, Block 2 along ta dolang lapen non kahori sai Nagaland a border along ta kaita jut un-e do lapen pu Nilip ahavar anata Bogian lake Golaghat akedai lo, Deithor Omlam lake Bogakhat akedai lo, lapuson akeduk akesung do-olang. Lapusi border tin along setame lapuson aron re pen la encroacher do, encroachment dolo, labangso aphuthak setame prapjin pen lapuson asai deng asonte ilitum Karbi longri along penang an akejok van dopo, lapen council atum tame isi anong me dopo, pen non kedamtang pulotangte nelitum ke ahokpet abangke council atum lapuson klemkledetji ma, rat aphan kachongthui lo bon pusi mathadamlo. Setame monit atum penang an abangke lake chongthui lipo, chongthui sarpo tahai lo pusi penang an atum boklo. Lapen CEM akehai abangke pubomlo, thanbomlo rat atum aphan tong thekthedet la. Nelitum klemvekpo pulo ke. Neli klemji te klemji pu alangli kaningje ateng pen abang klemlo, lapusi chorolo, lasi keklem nangji akam ta dolang CEM akehai, nelitum ahin pen setame, nelitum thekthe setame nangli piphidunji lapuson khei aphan karjap, longri aphan nangli keklem pidun, labangke ajat akeduk kesung lapen akaprek akhei pen, akaprek akesung le abang setame nelitum ta thek an setame arjapdunji, lapen ladak abangke choningrilo, penap penapdik pen, akaprek aparty, akaprek asong, je song alam vanri, lapen political alam vanri. Mane a political party atum son pu tahai, la non election aphrang aphrang ke lake, laso eviction ke lake advantage enlo pu tahai. Lasi labangso along abangke politics pathu iri, akaprek opposition party atum seta, lason abangke chipu chiyong nangnelo, nelitum ahin pen choningri abangke, athe lake advance kecho-en aphan kali, lapen ale kecho-enji aphan kali, athe hala keduk kesung, Sarthe Phangcho ajir dingklui pen akehang, je nelitum aphan justice nangji pu akehang si council atum keklem pilo apot, labangke ale aphan le council atum keklem pi kali, hala akeduk kesung longle phelang alangli kachelong nangji a right pen kachehang ateng si council atum karjap pidun pu abangsi nelitum theklo. Lapusi song do-an, hamphang do-an, lapen political party atum do-an setame lake khei longri aphan kamatha pu pen abangsi ipengvet nangji. Lake BJP atum tahai kachari, mane Congress atum tahai, mane APHLC atum tahai, setame khei aphan akarjap abangke ipengvet nangji. Khei aphan kachesong lake itum abe isivet nangji. Khei aphan aphrang anat karjap thik lake ilitum kaita ipeng ibevet nangji. Lapusi lapuson ketheklong, lapuson keklem abangke nelitum setame ning charongdunpiklo. Lapen solangdo Karbi atok ano kedo Karbi atum aphansi ilitum aphan emahang kangmurlo. Lake CEM akehai alangtum det le lake anong keme kalilo, Karbi. Karbi pu ilitum akhei atum aphan ansi emahang kangmurlo, Karbi pu atum aphan ansi jakong horang ikipilo pu abangsi nelitum ta chimathadunlo. Pini nelitum ke adim ledunde, adim nang ledunde, keledunde athe abangke nelitum setame so abirta chinidun thekthedetlo. Setame penap penapdik pen jongsi lapuson kedun nangji, kachirap chetun nangji pute nelitum amonit atum ta chesik dingsi do. Setame nelitum ning chekhang un-e pen, pini nanglitum media athengno pen Karbi Anglong solangdo arat aphan isi nelitum ahin pen ta lamthe isi kachipidun, ning kehang abang lahelo. Pini council atum lapuson nangkeklem kepangcheng lake ilitum aphan ekepangrilo, lapen ning isi do nangji pu angtheklo, lapusi ha keklem kedam atum aphan, ilitum aphan kejai ilitum a-leadership, ilitum asongjapo, songjapi atum aphan ta, ilitum rat atum ta ning kepathedun. Lamthe isivet sitame ning kepathedun lapen alangtum aphan karjap nangji ta kenangsot apor pina. Lapusi nelitum adim aklong, nelitum thurdun plu thekthe sitame, nelitum ta ning kethe pensi dolo. Alang council atum lapuson kachisong along make, nelitum ta labangso kachisong alongsi nelitum ta japong chipidunlo pu abangsi, pini solangdo arat atum aphan nanglitum athengno pen, nelitum sitame labangso alam kaningje kangtung, lapen adim nelitum ta dun nangji sitame nelitum kedun pluje aphan ta nelitum kachesik do, lapuson keklem kedam along abangke. Lasi nelitum tame alanglitum aphan chupubom, je border kedo a-Karbi atum aphan patta pipe prangnon, patta pinangji, solangdo methang Karbi akhei aphan an, keduk kelak atum aphan an, akejoi pen apatta pinangji pu sitame alanglitum aphrang pen akemang tang ta do tahailo, laso pen apotsi alanglitum non ta along along alanglitum ke akejoi pen ta patta ta pibomlo. Lapusi ning samlo, muthe nelitum dak kipu abangke, mo rui lethot nangnaklo, party alam vanvedet pen keduk kelak arat atum aphan tame patta kipi abang pachetangtu, khei longri apinak apotsi khei longri arjap rapet lonang. Lapen nanglitum keja along jongsi nangtum keja atum mesen le putangte rat atum ke nanglitum alongsi dothepo. Akaprek a-party ta langlelo, puta langlelo, Karbi pusi langji. Karbi pu, methang asongjapo, asongjapi atum alongsi dothipji. Lapusi eviction ta kori nangpo, non ason akeklem pini Sarthe Phangcho alongle ajuding klui pen, parok ahom konam mana aso arideng kelerok pen ajok alanglitum takun hu-ak ason kardon thip ta pini abangke council atum kardon thip aro alanglitum abangke artap dam phunsi, lahai hu-ak lahai atakun atum aphan alanglitum pini keplung phun pu abangsi nelitum ta thekdun longlo, ning aronglo, ning chethelo, lapuson akeklem a-leader abangke ilitum along lapuson alongsi ilitum Karbi along ta avi, Karbi avi along lapusonsi amahang thekbom nai. Lapuson angthin kethe, lapuson keklem plut a-leader abangsi itum kenangji. Chongthui chobai a-leader nangne. Kechongthui chobai pen rat aphan kepalu kepalom pen kechipehaiji pu a-leader abangke nangne. Seta lapuson keklem plutji ning angthin kedo atum aphan ke ilitum ta chisong pidun lonang, ilitum ta arjap pidun lonang, alangli phiphi ilitum ta kadokave Karbi solangdo atum ta lapuson aphan ke jakong horang ilitum chipidun nang. Lahelo nelitum dak methang asai ahem pen pini solangdo Karbi arat aphan sitame ning isi ni ingkhing isi lapuson apor keduk kesung ahut rat atum akemang, rat atum akachisong ase karju ta ilitum Karbi hiyan si pini klemlo. Tong thekthe ko abangke alanglitum aphan ta penang angsong atum, ba nelitum sitame ning kechethe ning chibebi atum ta dolo, ba alanglitum aphan chokche kipu ahut ta dolo, alanglitum aphan ta pinrem pinthi ta dokoklo, bonta halatum seta nelitum abangke katsa hamphang asong pen choningrilo, je Team Karbi Anglong sitame, je rat atum nanglitum aphan nangpudet puta nangtum ning oi rinon, athe rat atum ke akabuji ajakong ta komhek, lapotsi rat pulo. Lapotsi penang an ahut abangke CM akehai lapen council atum aphan go back puta pudet. Sitame go back nangpudet sitame nanglitum abangke nanglitum ke leader lo. Apotsi keho kephik ta kecharsi nangji, karju nangji atum pinak apotsi rat atum aphan tame aning ke-oi abang bibedet ra, party alam vanvedet pen ansose aphrang anat Karbi akhei, Karbi longri ta ilitum ta klari, klarbor. Lapuson a-district abang le pema non methang khei longri aphan. Pu abangsi rat atum nanglitum aphan nangpu-idet sitame kethe keding atum aphan sitame labangso aning ke-oi abang avedet ra. Puthot lapuson akam keme le dolo putangte solangdo Karbi heme jangre aklim angphat ta nanglitum alongsi dothipji pu abang nelitum seta labangso aning kethe abang do. Laso pen ajoksi pini solangdo Karbi aphan lapuson alamthe, lapuson abirta nelitum ahin pen sitame kipidun kangtung abangke. Lasi rat atum sitame ako isi matha thu nangji, pini nelitum labangso alam kipi ke je BJP a-supporter lo ma nangtum ta, mane abang nangmatha tahai. Nelitum laso aphan abang kali. Kita keklem akeme atum aphan abangke ilitum ebe vet nai. Khei pu abang, khei pu abang, Karbi pu abang. Karbi pu abang. Pini ke council atum aphan ro dundet, ba jakong pi dundet ke, kopine abe lo ma pu. Labangso alam le, keklem akeme along abang abe sitame ilitum nangkokpo. Athe keklem abangphu atum aphan itum jakong pi dun nangji. Keklem nangji dolang. Sarthe Phangcho alongle pini eviction le alangtum aphan ro pangtui phom nangji lapu kalilang. Keklem nangji dolang. Block 1, Block 2 along ta lapuson dak thak. Lasi ladak ta border ari along ke kopine asimbon bi nangpo. Nagaland a-border along, Karbi Anglong district pen Nagaland state aso border along sitame kopine nanglitum wall sal tame bidam nangpo, kalite apos apas e nangpo, kopine asimbon bi nangpo. Lasonsi khei longri isi pen isi, isi, isi pen itum kecherai komji abangke, ta keklemji abangke council atum aphan cholang nangkok. Apotsi alangtum council atum jongsi klem peme kalo putangte rat atum ke itum chitudun nangkokpo, lapen council atum sitame rat aphan akamatha pen klem nangkok. Lahelo nelitum kaningje ning kehang pen pini nanglitum athengno pen solangdo Karbi arat atum aphan isi nelitum ning, isi ning kethe de, ning kethe pen rat aphan kepachini kangtung alamthe. Lasi kemesen along abangke ilitum cherap chitu nangji. Lasi labangso kachingri, laso kachingri pensi ilitum hemprek akemang ta ilitum longji. Jongsi chingri thip, non sona kachisong mesen atum along jongsi itum arjap thip le putangte, ilitum akemang, ilitum kachihili sai, ilitum kachibohong kai amat, hem isi angbong itum charbotot. Labangso akachijong, kachipu, kachiputot, kachipusit, ilitum 244A pen ajok, ilitum penang an kachiputot alam sitame, lapuson keklemdun a-leadership atum jongsi nang-arjap lo putangte, ilitum kelongledetji alam ta ave. Athe ilitum aphan ke India Constitution ha, India Constitution kekim, India independence nangkelong pen ilitum aphan kosonlo kachirung nangji kosonsi ilitum ladak ahem nangkimpi ahut pensi ilitum aphan ke halaso pensi jarbok ilitum ahem ke ikimpi irangpi at Karbi Anglong ba ilitum Sixth Schedule aphan ke. Lapusi kachingri kavedet apotsi kelongle kethekthe pu ta kali, Karbi Anglong a-leader atum akethek do. Lapen kasilet pu ta kali, kasilet le atum ta do, kethekthe pu ta kali, kethek atum do. Sitame isi abangke rat atum itum chematha nangpo, leader nangke-ong pen, itum aphan akaprek kaprek alam nangkethan pen, kesui jam pen ajoksi, hemprek ahin, 244 ahin sitame, ilitum abangke iphi chibi kangkok. Lapusi ilitum ateng amang pen, itum chingri, chingri sar pen lo putangte, labangso akemang ta ilitum chunji. Lasi lapuson a-leadership, mesen leadership nangkeklang ahut abangke, ilitum ta cherap chitudun lonang, lapen leadership atum sitame rat aphan kachongthui pen klemkledet nangji. Lalo putangte ilitum akhei rengdok rengni si doji, lapen akaprek akhei atum lapuson akachingri, lapuson a-leader lo putangte ilitum aphan ipaphudok ta haihedetji. Lasi leader aphan ilitum kacherap kachitumi ta kenangsot pusi ilitum hamphang asong nelitum thekthedet sitame pini tongsekot ilitum chepangrum longle, menmen karjulong pensi nelitum labangso alam solangdo rat aphan tame ning kethe, ning kethe lapen kachingri, nelitum kachiningri abangke ning kethe do nangpo, lapen kachingri abangke nangsot pu abangsi kipu. Ning kethe lapen kachingri abangke non kedo apor akenangsot lo pusi pini labangso nanglitum media athengno pen nelitum solangdo rat aphan pachini kangtung alam ke lahelo.